Pangchakemina, anga man·a dipate kan·dike aganna jotton ka·gen. Ia salna donsogipa theme-ara programo-de sal karirangni dingtanganiko Kristianrangni uisoani ine donaha. Sal karirangni dingtanganiko uisoanina. Da ui mangmang dongaigija beben attamosa simsaksoani tarisoanikode donachim. Indiba uian baksana an·chingara maiko dakna nanggenchim. Maina gimikande attamode dongjawaha, anga bebera bang·batan da·oni atagrikba dongjanaba dongjok. Uni gimin an·chingni simsakna nangani giminba anga adita Matthew odhai 25-niko gisik ra·taina ne. Bang·en aganjok knaha, indakemingba ia somoio remind ka·taina gisik ra·pilna gita anga nangnikenga. Isolni kattarangko chanchianio Isol an·chingko dilchina, an·ching Isolo bi·taichengna hai. O Gitel, ia somoina pile nang·ko mitela. Chingni olakki A·bachengoni chingko dilenganina mitela. Aro ia soba gimikko nang·ni pilak dakgiminrangna changsatai mitela. Da·o nang·ko olakkienganio nang·ni kattarangko knatimkue nang·ko olakkina chinga an·tangtangni gisik ka·tongko tarienga. Na·a maiko nang·ni kattarang gita chingna gisik ra·atna ba knatna nangnikenga, uko knana chinga ready ong·enga. Iakai Gitel chingko nipabo, chingko dakchakbo, mande gita chingni bilgrianirangko kema ka·bo, aro nang·ni Gisik Rongtalgipa ia somoio iano dongenggipa sakantini kosako kam ka·bo, saobarang pandalo napjaha, a·palo knatimenga. Gitel baditana kingking ia gamsoka ba knasokachim, uanona Gitel nang·ni kattani, nang·ni gisikni kam ka·ani ong·china. Gitel ia biaponi patia gnang na·a ching sakantikon watatchina. Pilakkon pakwate mitele Jisuni bimungo bi·a. Amen. Sal karirangni dingtanganiko inemina aganaha, sal karirangni dingtanganiko Kristianrangni ba bebe ra·giparangni uisoani inemina. Ia somoio anga uanan 2-gipa Timoti odhai 3-ni podrangko poraidila. Anga uko detail chanchinade angjaenga. Indiba bon·kamani salrango mai dakgipa ong·genchim uko an·chingna bang·en uno manderangni character, manderangni janggi tangani obostarangko aganaha. Anga gisik ra·enga, ajabini 19 na·simangni Jubilee ong·ani Robibar saloba Reverend Janang uno niko skia, ro·pratemina, mo? Nimin baita na·simang gisik ra·a. Ua gimikkode agana angjaenga, indiba uko na·simangba gisik ra·taina gita, angnaba gisik ra·pilani gita, ia somoi anga poraiataha. Aro uko porai nitaitaienba, da·ororo manderangni janggi tanganiko, aro an·chingo ong·enggipa obostarangko, social media-rangoniko, newspaper-rangoniko na·simang check ka·e nibo ne. Skango chingni porai mitingo bukon agana, jaksamsachi Bible, jaksamsachi newspaper-ko ra·bo inemina. Sastro agansoaha, uko a·gilsako chu·sokarangko, an·chingni songbatrango separakenga inemina. Ia jojongrangko an·tisa control ka·kone, an·chingone. Na·song mande nambarara ga·suarara ne, tango siksakande, bang·jaojok, da·o bang·gijani jamana, katdengdengna man·gnok, kadingna man·gnok, an·chingna, an·chingni adatang abitangrang, chadamberang, ga·sugipa drama-rangkoba tarisoengana tango nina man·gen ne. Dikdiksa tom·tom dongna ne, mande nambarara na·song ga·suarara ne. Tangode kattaraige nanga bebera. Unigimin, anga theme-ko kan·dike ia somoi gisik ra·atna. Ia sal somoirango dingtanganiko dal·giminrangnade agana nanggijan. An·ching uitokenga, bang·arangon an·ching roa dongarango, an·chingni dokan bajarrango golpoanirangko chasong dingtangjok, salrang dingtangjok, manderangni obostarang dingtangjok inggiparangko an·ching bang·en agantokenga. An·chingni gisepon iarang ong·enga, an·chingan uienga nikenga. Iarangko anga agandamna gita nangnikjaenga. Indiba, ia ong·enganirangko an·chingara baditana kingking an·chingni bebe ra·chipaka niatenga. Bebe ra·ani gita niatenga. Isolni katta gita niatenga. Isolni kattao agansogiminrangko an·chingara baditana kingking uirikenga. Uakosa anga ia somoio na·simango angko man·chape sing·atna gita nangnikenga. Baditana kingking an·chingara ia ong·a obostarangko ma·sirikenba niatenba ma·sirikenga. Anga sandinigiparangni sandianiko, Americani ge·sa university-ni sandinigipako na·simangna aganatna ne. Bisongni sandiniani gita ia Mati odhai 24-o ba da·oni sal somoirango agansogiparangko bisong dine agana. Ia false prophet, tol·e katchinikgiparang ba skisretgiparangni Ong·kataniara 83%, ritsa prako 83-ni gitade chu·sokaha ine bisong aganenga ne. Nikode, ua Matthew odhai 24-ni pod 12 agangipara bang·ani ka·sara ka·singen ingipa. Iara 81% ong·engahana ne, da·o. 81%. Bisong bang·a pamongrangko skigiparangko, nike hajal batpilemna sing·emna survey ka·e niana. Bisongni survey ka·e niani gita ne. Iko bisong agana. 81% ong·engahana. Ritsa saoni ne. Nikode traditional morals becoming less accepted ingipa. Chongmadan, an·chingni skangoni atchuambini name janggi tangani, niam riti, discipline ong·e janggi tanganiko, da·ororoni ra·chakna man·rangroro gijagipara 79% ong·engahana. Bisongni sandie nikani gita ne. Hai, ide na·songni chasongani bon·ataijokna da·ororoni chadamberangde. Ne da·ororoni manderangde. An·chingni atchuambini nama bewalrang gimikande ong·jamo, indiba nama bewalrang mongsongbate discipline lete skango nambataramo. Mama adana bamani, dal·begiparangko mande ra·ani, uamangna, nike kenani, respect ka·ani, name mancha nambata, da·oba beben dongsrangja dongja, dongenga, indiba namen komijoknaro, ia decrease ong·enganaro, declining, namen komiroroengengana. Aro ia komiroroanira, aro skangni nike moral teaching-ko ra·alo ra·chakanirangara, 79% ong·angengahana. Tangasa tangdororongengahana, ne? Manderangni sandie nikani gita. Ra·chakna man·angroro jenikode, war and national conflict. A·songrangni dakgrikani aro a·songrangni nike kajia ong·anirangara, bisongni aganani gitade, sandie niani gitade, iano 78% ong·ana. Ne, ritsa prako, agan sogimin chang ritsa prakoni sak chang 78-de chu·sokengahanaro. Bisongni sandie nikani gita, ne. Anga recently iko sandie nia net-oniko, ne. Uni ja·mande earthquake and other natural disaster na, ba calamities. Banggrianirang aro a·gilsako nike ong·telaigipa sabisi sakonchi mo a·arua nike chi bana suri on·petpeta dakgipa da·oba Kashmir-o suri on·petpetenga. Da·si pringo news-o niengachim Spain-oba obijatamosa, Spain-oba bilsi 80-ni gisepo da·alo dakpile suri on·engana ne. Manderang songrena man·jaenga, JCB ra·emna surikon chile chile galna nangpilenga. Ian dakgipa obostarango. Ian dakgipa natural calamities aro earthquake-rangni chu·sokaniara 76% ong·engana. Ritsa prako 76-de chu·sokengaha, ine bisong agana, ne? Nikode, and people abandoning their Christian faith, ingipa. Namen dukni katta kratcha·ani ong·a. Kristianrang da·alo an·tangtangni bebe ra·ako watgalangenggipara sak ritsa prako sak 75 ong·skaengana. Mongsongbate West-o, Europe-o, ne? Europe a·songo aro America a·songrango. Mijal ong·ba, maiba Twitter ge·sako niachim da·o President Trump da·o January 20-o ong·katgnok. Niam gita, maina Joe Biden ingipa election-o amaha, bisongde bilsi brisan jokona. January 20-o bia ong·katna sienga. Indiba bina chakgipa manderang America-ni capital Washington-ona re·angenba golmal ka·aha. Ne habi jabi dakaha, dokrik sugrik dakaha. Iako bang·arangan jegaltokenga. Aro mingsa namen kratcha·ani dukni kattade, bisongde Isolo bi·chengesa, Parliament-ko a·bachengachim, Parliament-on Bible study-rangkosa dakgipachim, Isolko namen dal·gipa, namen dal·e ra·gipachim, bisongni tangkako nibo na·simang dollar-ko ne, America-ni tangkako, tangkaon bisongde, "In God we trust," inesa sea. Chinga Isolo bebe ra·a, inesa sea bisongde. Ne? Uni giminan a·gilsak gimikna, bisong Isolko respect ka·ani gimin a·gilsak gimikkon America-ni dollar-de choliaro. Chinga foreign re·angjokode pangnan America-ni dollar-kosa pe·e pe·e ra·angenga. Ukosa gipin a·songni tangkaona pe·taie pe·taie mena koros ka·enga. A·gilsak gimikkon bisongni tangkade cholia, dominate ka·a, ne? Uni gimin, "In God we trust," inesa seachim, indiba da·ode, da·ororoni manderangde mena America-onoba nike gipin a·songoni migrate ka·giparang iangbarang bang·engahajokona. Bisongni aganani gitade declining naromo, namen komiangengjokna. Ne, Christian bebe ra·aniko watgalroroangengana, Christian value-ko ra·angrorojaengana. Uni gimin, bisong namen dukni kattade, Parliament-o bisong bang·e ritkujani, na·song social media-o niken, WhatsApp-rangoba watenga. Mai dakana, bisongni Parliament-ko bidilgipan, bande agana, one of the god Brahma, ine bidila. Hindurangni bigipa, ne? An·ching India da·alo bilongen influential ong·enga a·gilsak gimikko. Na·simang gisik ra·a Narendra Modi-ni skanggipa term-o Barack Obama-ni America-ni president ong·mitingo maiko walo bia a·gilsak gimikko popularize ka·a? Mingsing minggam dila. Gisik ra·ama? Maia? Hagnitini jeba. Maiko Narendra Modini skanggipa tamo bia popularize ka·a? Yoga, yes, mitela. Yoga. Ma·siaba mo yogakode? July baitaba tarikochim? Da·o a·gilsak gimikko Yoga Day inemina manienga, taraken a·gilsak gimikna spread ka·ata. Mo, maina America skangoni Isolni ra·doako man·gipa a·song ong·a. Maina hajal hajal manderang bisong Isolnaba gamahajokona, gipin a·songrangchi re·angemina missionary ong·aha, so·ota man·aha, an·chi ong·aha, bisong sacrifice ka·aha, uani gimin Isol uamangko ra·doachim, a·gilsak gimikko dilgipa gita, leader gita jakkalachim, indiba da·o bisongni, nike dilgipa ong·ani declining ong·angenga, ne? Ka·sine, ka·sine komiangenga. Bisongni a·gilsako leadership ong·aniba. Maina, bisong ia Christian value mo, bebe ra·anirangko, Kristo Jisuko dal·e ra·anirangko komirikrikangengha da·oni manderangde. Na·simang knama knajama 2018 bilsio Raja Simeloni i·bagipa Americani pamong saksani skigipako. Chinga chadamberangko simsakjaha, uamangna skijahani gimin da·alo ian dakgipa biteko chinga ra·na nangenga, inemina. Uni gimin na·simangni ia mistake-ko ka·nabe, dedrangko chadamberangko na·simang an·tang baksa rimchape da·onin taribo ingipako bia warning on·e donanga. Ne, chingade da·ode dedrangkode man·ja, dal·giparara sajok gilja napgiparangan. Bang·bata biapon dedrangde beach-rangchisa, sorokrangosa, club-rangosa, concert-rangosa an·senge rotokaijokna. Robibar saloba. Ian dakgipako bia duk ong·emina, bilongen gisiko ka·oksia gnang an·tangni a·songko tosusaemina an·chingna mikrakate skianga, ne? Saksa Raja Simela skigipa. Donga ong·ode cassette-rangkoba na·simang ong·e nina man·aigen. Ian dakgipa, ne? Uni gimin, Indiani bebe ra·gipa miterangoba, brahmarangoba bi·mik branga rongjok. Aro mingsara Amen ine inachimba mo, an·chingni Isol bia agangipa. Ikora Amen inemina, an·chingni ua amen, a woman gipa gita, Amen and a woman inerang Isolo bi·enga da·o. Dakpile pagla dakangjok rongo, bangta mani atudene. Agre sengdu gaigimina jara dakangpilenga bisongde. No? Pagla dakangpilengjok basakode. An·tangni suk ong·ja mo. Isolko bisongon nikpaengachim manderang, indiba da·alo indake ong·aenga. Aro da·o agangipade, da·o president man·gipade Catholic-ni, chonnikede aganja mo. Ian gnigipa changna da·o, maibani jaman, sachim skang Catholic-ni mebong gura so·ota man·gipara. Da·o gnigipa changna America-o Catholic mandeoni president ong·enga. Ne, aro bisongde liberal ong·a. An·ching India-ni origin me·chikan vice president ong·a. Biade abortion-ko support ka·gipa. Bi·sa galako support ka·gipa ong·a. Ne? Bang·arangkon Obama-ni somoio bisong indake dakachim. Indiba uko da·o President Trump-ni somoio bisong indake gital dakpilachim. Indiba da·o unonan re·angpilna gita sienga. Ne? Maina anga America-ko aganengana. Namen an·ching uibo, uijabo an·ching Christian-rangde sastrochi na·simang nibo ne. Bisong leadership role-ko ra·enga. Aro ia somoi angni mingsa na·simangko gisik ra·atna sikanide a·gilsakni dingtanganirangara Israel a·songko nibo, ne? Israel a·songko nibo, aro Israel a·songni history-ko nibo. Bisongko changni chang skango niam gitchamni somoio, indake rim·gopemina ra·angaha Babylon a·songchi bilsi 700 nokkol ritaha. Uni ja·mano da·o an·chingni gital chasongoba Jisuni ja·manoba changgnina kingking, ne? Sorry, changgnina kingking. 70, AD 70 bilsio changsa Roman re·baemina capture ka·emina kningataha. Gnigipara 135 AD bilsioba bisongni a·songko kningataha. Indake ia 1900 jolode sandinigiparangni aganani gita bisongo mande jalan sak, nike Israel a·songo donggipan sak 20,030-rangsan jokchimna. Ne mande jalan. Indiba 1939 jolonin 4,00,000 manderang jalbahana. Da·ode bisongo 70,000-rang dongenga. Ne, sandinigiparangni aganani gitade. Iara maio chu·sokengana, mingsa sastroko na·simangna gisik ra·atna, Jeremia, odhai 29-ni pod 14-o ne, ino nike sea donga. Aro angko nikna na·simangna on·gen, ine Jehovah agana, aro anga na·simangko rimgittangaoniko pilatgen, aro pilak jatrangoniko chimonggen, aro na·simangko angni jechi a·rikataha ua pilak biaprangoniko anga na·simangko chimonggen, aro jeoniko anga na·simangko rimgittangataha ua biaponan anga na·simangko rimbapilgen, ine Jehovah agana. Ia. Israelrangni returning, Israelrangni re·bapilani, a·songtangko songdongpilaniko Sastro agansoa. Aro da·o ia an·chingni chasongo ong·engaha. Ne? Bisong re·bapilaha, a·songan dongjahachim, kningachim, gipin jatni jakpasajokchim, indiba da·o bisong chimongpilaha. Gipino donggiparang re·bapilenga. Aro uasan ong·ja, minggipin agansogipara, da·o false treaty ine agana ne. Iko na·simang aware ong·ama ong·jama. Israel a·songara gipin Isolko uigijagipa a·songrangming dake bakrimani, sign ka·grikaniko dakenga. Re·anggipa bilsini August jao 20 tarik gita nikenga. Bisomang Arab a·songni ia Abraham Accord inemina agana, Abrahamni tom·tomani sai ka·grikani inemina, Arab a·song ge·gni baksa UAE ingipa, United Arab Emirates ingipa Arab a·song, Muslim a·song baksa, gnigipara Bahrain baksa sai ka·aha. Una skang bisong Egypt ba ka·jok, Jordan ba ka·jok, ne? Da·o ka·sine, ka·sine dake ku·monge kam ka·enga. Israel iade Sastro segipan chu·sokenga actually de, ne? Gipin a·songrang Israelming dake ku·mongengana, nikode changsaode Israelko dake attack ka·ona sokbagen aro. Iako an·chingni Isolni kattao agansoanirang donga, ne? Unigimin ian dakgipa ku·monganirangko bisong dakenga aro mingsa significant-ara 2017 December 6 tariko Jerusalemko Israelni skotong song inemina President Trump declare ka·aha. Tel Aviv ingipasachim, sagal rikamo, ia Mediterranean sagal rikamosachim, Israelni skotong songde. Maina Jerusalemkode Muslimrangsa bang·batako man·a, bisongsa capture ka·a. Unigimin Jerusalemkode Christianni, Muslimni aro Israelni inesa chana romo. Ia torom ge·gittamni. Indiba President Trump declare ka·drakaha. Aro an·tangni embassy-ko, US-ni embassy-ko Jerusalemona jitrakangaha. Iarang gimikan Sastro sesogiminrang chu·sokenga. Aro minggipinara North-oni a·song, salgroni a·song attack ka·gen gimikde Russia a·songko miksongana. Ne, ikode Ezekiel odhai 38, 39-ko poraie nibo. Uno Gog Magog ine dakgrikani gimin agansoa donga. Raka raka diarangde, ne, altuja. Indiba uno agansogiminko Russia a·song. Russia a·songba Second World War-ni ja·mande dongjahachimna. Ne, an·chingde aine Second World War-de, da·o donggiparangde bang·an ma·sitokgijaokon, 1945 bilsi. 45-na skang pante sokgiparang dongama, soba? Dongja. 45 bilsio dakgrikani ja·mansa Russia-ra a·song bilak bataina ramo. Aro Russia-kon miksonga inemina bang·a scholar-rangan agana, da·o changsao Israelko attack ka·taigen aro. Iako agana, ian salgroni ua Armageddonni dakgrikani ingipa jojo, uarangko miksonga, ne? Iarangna da·o tarienga, aro minggipin gipin jatrang da·o bilongen suru roenga, jedake an·ching India a·songmo. Gimik gitan popular ong·enga an·ching India a·songba. Maikoba India aganode, a·gilsak gimikan knatimenga. India maikoba dakna aganode, uko dakpaenga, ja·rikenga. Ian dakgipa, ne? Unigimin gipin jatrangni popular ong·ani ia da·alo an·chingni chasongo chu·sokengaha. Ia chinrangko an·ching nikengaha. Inemina iarangko Isolni katta gitasa an·chingde niatna, ne? Nikode bon·kame angni iko niatna nangrikanide Daniel odhai 12-ni pod 4-gipaniko na·simangna anga gisik ra·taina sikenga, ne? Daniel odhai 12-ni pod 4. Indiba na·a, o Daniel, ua kattarangko chipchangbo aro bon·kamani salona kingking ki·tapko mohor su·bo. Bang·an ichi-uchi darirugen aro uiani bang·batrorogen. Gittamgipa ia an·chingni chasongo sal karirangni chu·sokenganira manderangni ui ma·siani songre songgabatanina. Mind boggling development inemina aganeka, ne? Manderangni ui ma·siani, senga changa sapani, aro songre songgabatani. Dakpile manderang da·alo songrenga. Songrenaban dakpile altujok. Iko Daniel, Jisuni atchina 600 bilsi skangan agansoaha. Ichi uachi dariruragena, aro uiani barirorogena. Ia da·alo an·chingni somoi ong·enga, ne? Aro indaken, skanggipa, gnigipa a·gilsak gimik dakgrikani ja·mano UNO ingipako form ka·a, unode 50-sasan a·songrang dongachimna. Da·o 193 a·songrang dongaha. Aro ia re·mikkangade One World Government ingipa. A·gilsak gimikko sason ge·sa ka·na, tangka ge·sa jakkalna, aro a·song ge·sa dake sason ge·sa ka·na re·chakkatenga da·o. A·gilsakde ne. Iani ja·manosa 666 number donggen ne. Bijabo me·chikma saksako sing·e 666 number-ko. Program ianga rikkitchi 666 number-ko sing·tokenga. Ia Aadhaar card-ko ka·boma ka·jabo ingiparang. High school-o teacher ka·giparangan sing·atenga batangode. Aadhaar card-kora mai daka noksai ine mina. Aadhaar card-ba jade jagring dakan dakade. Ini jagring gitan daka. Indiba an·ching Christian-rangde kenna nangja. Maina iana skang, ia a·rikbeani salna skang, an·ching Christian-rangko rimdoani donga, rapture ingipa mo. Rimdoani donga. Uanasa an·chingde tariaibo, ne? Uani ja·manosa mondoliko bebe ra·giparangko rimdoani ja·manosa, ia a·rikbeani salrangde bilsi 7 ong·gen aro, ne? Ia a·rikbeani somoiosa one world government ingipa a·gilsak gimikni sason ge·sa dake ka·gipaosa, ka·namgijagipa sason ka·gipaosa, iani implementation ong·gen ro. Ne, an·chingni agangipa kengipade. Uni gimin nade kenna nangja. Ne, bang·arangan an·tangtang pamongrangba, reverend-rangba ka·emana, manderangko nike skengani ingiparangba dongtaiana. Indiba na·simang Isolni kattako nibo, nangai nangjarangnade an·ching basakoba kenna nanggipanade kenskaja. Ne, Isolni kattako name nibo ka·sarang ne, kenna nangjaide an·ching India government-ni sakprakprako saksa sakgipin uni dingtange unique identity-ko on·na tarigipasa ong·aia. Maina an·ching public-rang kakket ong·jaro kakketko agane ong·ode ne. Sanaba development chamatako xerox ka·dapemana, ID card-ko xerox ka·chengemana, bimingko tapdapemana, photo-koba tapdapemana, xerox ka·taireba. Mana iaba ID card-kode indakna mo? Indiba ia Aadhaar number-kode man·joharo. Maina nang·ni finger biometric-ko ra·aha, mikronniko ra·aha, jaksamgninikon finger ra·ahanikon man·joa. Maina nang·ni finger-de na·asan milaigen, darangba nang·gita exactly milijanaro. Ne, chinga Shillong-o passport-na jaksi tapanga, Singapore-chi chingni passport-ko rim·na man·aia. Chingni jaksiko, ne? Chinga uchi jaksi taptaijaode, chingna gate-an do·gaoja. Indakaia. Unigimin computer-ni chasongba aiada aion man·a, mo, indakgipa. Unigimin sakprakprako, saksa sakgipin uni dingtange uina, na·ade na·an ong·china, nang·ko darangba duplicate ka·na man·jachina, miksonge tarigipasaro. Ia Aadhaar number-de, ne? Indiba, ia gita daken, uni jagring gita chong·motan 666-ni number-ni pangsinang gita jagring gita dakate daka. Indiba inade kenna nangja, iade 666 number-de ong·ja, ne? Ka·sarang, na·simangko anga Isolni kattako nibo, 666 number-de agangimin gita, jensalo a·rikbeani salrang Great Tribulation ingipa sokbagen, unosa ikode implement ka·gen. Aro ukode na·a jechakeba jokna man·jawa, nang·ko draigen. Indakgipa songade, ne? Unigimin, bang·gija, da·ororoni events-rangko, na·simangna minggittam highlight ka·atenga, ne? Israel-ni development, nikode, minggipinara America a·songni bebe ra·giparangni decline ong·angani a·gilsakni obostarang, aro gittamgipara manderangni ui ma·siani songre songgabatani development mo, science and technology-ni kamrang. Iarang gimikan sasto sesogiminrang gita an·chingna da·alo proof-ko sakkiko on·chongmotenga ka·sarang ne. Unigimin ian dakgipa somoio angni na·simangko ku·mongna nangrikanide, Mati odhai 25-ni pod 1-oni 13-ona jekon poraiachim, me·tra sak 10-ni gimin, sakbonga gisik gnang, sakbonga gisik gri, changni chang na·simang knajok, anga an·tangba bang·en skijok, unigimin anga ikode detail background-ko aganatjaenga, iako an·ching ia somoi gisik ra·na ne. A·gilsako ong·enggiparang gimikan Isolni kattao sesogiminrang gitan susok chong·motenga. An·chingsa beben ek ek gimikko ma·sija. Indiba Isolni kattao agansogiminrang gitan uarang ong·enga. Maina gimikanko an·ching interpret ka·naba man·ja. Aro altuaba ong·ja. Bilongen rakchongmota, anga an·tangba namen rake nika. Ia apocalyptic parapiao jagringrang nike picture-rang, noksarang on·sogiparangko, number on·sogiparangko interpret ka·nade namen altuja chong·mot. Ia sal somoirang ong·engon an·chingara andala ong·ja, iarangko niksona nisona man·enga, an·ching an·tangtangba uienga. Unigimin dakgipa somoio an·chingara maidake ong·na nanggenchim, iakosa anga na·simang baksa ku·mongatna nangnikenga ne. Ia me·tra sak 10, sakbonga gisik gnang, sakbonga gisik grini golpoko ia somoi an·ching gisik ra·angtaina. Aro ianoniko skie ra·na ine anga na·simangko ia somoi ku·mongatna gita nangnikenga. Chong·motan, iara maiko an·chingna skienga? Iani main lesson-de, mongsongbatgipa skianide, Jisuni re·baaniko aro nang·ni angni sianiko darangba an·ching tik-tak uija. Darangba agansona man·ja. Indiba changsan an·ching sichongmotelagen, inde namen an·ching sironga. Aro Isolni kattao chang hajal batemina agana, Jisuba changsao re·bapilchongmotgen. Iako changni chang an·chingna Isolni kattao agana. Re·bapil·chongmotgen. Haida nang·ni angni tangmitingo ong·janaba donga. Basako ong·gen uko darangba uija, salgini salgirangba uijana. Uni gimin ide name manchin sure. Aro ua sal kontara basako ong·gen uko darangba uija. Ne, Isolna grede. Uni gimin, ia Matthew odhai 25-ni podrango an·chingna skigipara. Uni gimin na·simang mikrakbo, maina na·simang salko aro kontako uija. An·chingni duty de ia ka·sarang ne. An·ching ready ong·e dongna. Spiritually alert dongna. Gisikni gita mikrakna, simsakna, ready ong·e dongna. Jedake sipairangni guard dongani somoi alert donga gita, simsake mikrake donga gita, an·ching alert dongna, spiritually alert dongna mo. Simsakna ia a·gilsako ong·enganirangko an·ching ignore ka·jana, nikjamekmek dakjana. Maina ia Matthew odhai 25-ni pod 1-ni pod 13, me·tra 10-ni gimin skigipara, an·chingna iarangko skiengana, anga iako gisik ra·taengane. Skanggipara, mitam kamrang dongana, jekon an·ching bon·kamao dakdikna man·jawana. Number 1, iko gisik ra·bone. There are certain things which cannot be done in the last moment. Bon·kamani salna senge dongode, na·a chol man·genma man·jawa, man·jawa. Agana man·ja darangba, ne? Uni gimin, bebe ra·ani kamrang, gisik pilani kamrang, olakkiani kamrang, an·chingni Isolna dangdikani kamrangko, an·ching bon·kamani salna sengna nangja. Somoi man·mitingon, chol man·mitingon an·ching dakna nanga. Iako skiengana, ne? Dakdikna nangani somoisa chagdikaha. Mandeni nature-de angko man·chapen dakgipa donga gimikan, ne? Chagdikgipa, dakdikgipa. Angaba an·tangkon name nikja ia bewalko. Porikka ong·aba skangnin porikkana skang skang poraigdikgipa donga angaba, mo. Namade namjade. Nen uia. Namongba dakdikgipa dongtelaia. Mande sakantian donga mo. Deba ia bebe ra·ani kamkode somoi ong·jokna dakdikna man·jawana ne. Iako skiengana ia me·tra 10-ni story de. Dakdikna man·jawana. Bisong crisis ong·ani somoisa, chawari sokbaengjoknani somoisa, gitik gitak toko chakkiko check ka·aniora to dongjana extra. Chakkira siangengjokna. Brena bajal siangjokna walni somoisa. Nike chagdikana. Deba dakmiting somoion, an·ching uia, chawari sokbae do·ga chipsoa. Gnigipara, mitam kamrang dongana, bebe ra·ani kamrang, jekon an·ching srona aro brena man·jawana. Iko gisik ra·na ne. Chong·motan nang·ni pagipani bebe ra·a, pagipana, ma·gipani bebe ra·a, ma·gipana, depante demechikni bebe ra·aba, depante demechikna. Na·a bini bebe ra·ako srona man·jawa. Angnaba on·ku on·tisa nang·ni gilja re·ako nimina. O man·gen. De anga tangka on·genma ne brena amini uda. On·genma? Man·jawa ka·sarang. Ne? An·ching sronaba man·jawana. Aro tangkachi brenaba man·jawana. Darangni bebe ra·ani, darangni Isolna dangdikani an·tangtangna sing·aia. Aro sakprakprakan an·ching Isolni bichal ka·ramni mikkango chadenggena, ne? Account on·na nanggena. Ia bilsi maiba kai mija gilja kulioni anga changgittamrang gita ong·a. Accountable gipako skina ga·aka. Ara Kosi damoba iako skia. Nigode chi maiba krima maibani Napak mondolini bibek, maiba Megap grini mingachim. Megap grioba iako skia. Nigode finally aro ge·sa bano bachim ko gisik ra·jok. Ge·gittam mondolio maibakai ia bilside accountable-ni reragam skina ga·aka. Haide Isolan iako gisik ra·na nangnikako ine anga chanchia. Responsible gipara a·bachengo on·gipa. Pamong appoint ka·ode pamongni responsible. Deacon appoint ka·ode deacon-ni responsible. Mo? MLA, MDC-na na·a seokako man·ode, ua nang·ni dai ba responsible. Uade a·bachengo nang·na on·atgipa. Indiba accountable ong·ode, bon·kamao on·na nanggipa. Darangan an·ching accountable, ne? Ka·sarang. Darangan an·ching bichal ka·ramni mikkango chadengna nanggena. Sastro name manchin clear ong·a. Rom odhai 14-ni pod 12-o sea. Paul an·tangko man·chapeona an·ching gimikan Isolni bichal ka·ramni mikkango chadenggen, aro an·tangni gimin agane on·na nanggen, ine agana. We have to give account, ine agana. Unode, na·a darangko salbakna man·jawaha. Hai an·ching apsan gilja re·aba, angna sakki on·badana man·jawaha. Angni Jerusalemchi ango salbakna man·gija gita. Na·song itihaskode knajokamo. Ikon badipile mitamrangde interpret ka·a. Deba half an hour-rangde ong·gen, angko last gipao interview ka·a. A·selde angni bimungni a·sel. Muslim bimung dakani gimin. Angkode jamanona sing·na dona. Jordan border-oni Israelchi napangna skang skang, ne? Immigration dakani border check ka·ani somoio immigration officer-rang last-o sing·a angkode. Special room-chi rimnapemina extra sing·a. Reverend Winterfield angna skang skang biko interview matchotemina, maina passport-rang gimikko check ka·e interview ra·jokmanamo bisong. Ko matchotemina bia aganachim, anga dongpana nanggenma, aganchakna nanggenma, ine darangkoba nokchakja. Darangba man·jawa, bikosa, biasa aganna nangaigen, inemina neha. Angko saksanko rimnape sing·a, namen sing·a bisongba dana. Saksni sing·a angko, ne? Saksa bodol, saksa bodol, saksa bodol lakemina. Na·a badia badia a·songchi songrea? Bilsi 5-ni skang badia Arab a·song, Muslim a·songrangchi songrea? Uako sing·a. Aro songreode maina songreanga? Uakoba sing·a. Nang·ni atchu ambi Muslim background dongama? Uko sing·a. Na·are bimungko maidake man·a? Ine sing·a. Namakon sing·aia sing·ade, aba name aganchakaia. Chingade atchu ambiba gimikan Christian-sa aro tribal-sa. Maina ia bimungko minga ukode angaba ma·sija. Maina angni pagipade dongjajok, bia donga anga sing·na man·genchim ine. Pa·skaijok angaba mo, aro angni kam ka·ani adita identity proof-rang donga. Pamongni proof-ba donga. Aro dingtang dingtang kam ka·ani sakkirangba donga, uko nia. Name sing·a, mitamrang type ka·jojola, mitamrang photo ka·jojola, video ka·gipa ka·a dake bisong sing·a ramo. Name strict ong·a mode Israel-de. Aro dakani giminan bisongde cholba cholenga ramo. Altuja. Namen strict ong·a aro namen discipline life. Maina Israel-de gimikan military training man·a ro. Bilsi 18 gapjokode compulsory gimikan me·asaba, me·chikba military training ra·na nanga bisongde. Aro bilsi 3-nade army ka·tena nangaia. Me·asaba, me·chikba. Iade compulsory. Darangba jokjawa. Bilsi 18 gapode military training plus bilsi 3 kam ka·na nanggena. Uni ja·mansa, na·a poraitainanoba, gipin kamna iangnanoba, game cha·nanoba, bajing chiwalnanoba, nang·na free ong·aia. Ba military ka·aignoknoba. Dakgipa dongani gimin a·song gimikan bisongde discipline life, bilongen manderang training man·gipa ong·ani gimin discipline-o janggi tanga. Namen strict ong·a, ne? Da ua gitan, uno sing·a gitan, darangba ua somoide aganchakna man·jawaha, na·ade na·asan ong·na nangaignok, an·ching sakprakprakan an·tangtangni janggi tangani gimin account ong·na nanggen. Jikgipaba segipana, segipaba jikgipana aganchakna man·jawa ua somoide, ne? Uni gimin, an·ching sakprakprak chadengna nanggen. Unasa an·chingara simsakna nangenga rongo. Uni gimin, brenaba man·jawa, sronaba man·jawa ka·sarang ne. Uko gisik ra·bo. Gittamgipao, one day the door will be closed na. Do·ga chipani sal re·baenga. Do·ga chipani siani salkoba miksonga, Jisuni re·baanikoba miksonga. Anga mija Sukrobar attamoba Noani janggi tangani gimin agana, Isolsa ong·onbaemna do·ga chipane manderang ona man·ja. Noa an·tang chipa ong·ode, an·tangni mahari jetjet nanggipanade, de nang·na saksa ong·onade anga consider ka·enga do·ga watenga re·bagabo naigenchimba mo. Indiba bia an·tang do·ga ona man·jaro. Uni gimin do·ga chipade Isolni jakosa. Darangba otaina man·jawaha. Isol chipahode. Ne? Ia mangnaba do·ga chipahana brena iangmitingo. Re·baide aganengachim Gitel, Gitel chingnaba do·ga opode chinga apsan tarie sengsoaba. Chinga apsan da·side git ring·soaba inengnaba dongachim mo. Apsan chinga bakrimaba aganengnaba dongachim. Indiba do·ga chipaha. Man·jaha. Ne? Uni gimin sakantinan do·ga chipani sal re·baenga ka·sarang. Uni gimin do·ga chipna skangan an·ching somoi man·engmitingon, namengmitingon, bilakmitingon, sal somoirangko nie, uisoe, tarina ready ong·na, angni ku·monganide, ne? Nigate bon·kame, iara maiko skingana, there will be final separation for everyone. An·ching saksa sakgipin uni bon·kame changsa dingtanggrikatako man·gen. Sakbonga, sakbonga dingtanggrikaha. Mo a·bachengode apsan sengsoachim, apsan golpoenggenchim, apsan roenggenchim, indiba dikdiksani gisepon, baditaba minute-ni gisepon, sakbonga dingtang, sakbonga dingtang ong·na nanga. Indakgipa dingtangrikani, pangnan jolna dingtangani sal re·baengana. Da·alode an·ching apsan olakkienga, apsan git ring·enga, apsan kusi ong·enga, apsan cha·enga ring·enga, apsan rorimenga kal·rimenga. Indiba sal re·baenga. Changsaode pangnan jolna dingtanggrikgen. Na·ara bachi ong·gen, angara bachi ong·gen. An·tangni gimin chanchibo ka·sarang, ne? Uni gimin spiritually gisikni gita an·ching aware ong·na, awake-na, mikrakna, simsakna, aro pangnan ready ong·na. Maina sal aro kontako darangba uija. Salgini salgrerangba uijana. Isolsan uiaia. Nang·ni somoi ong·a, node somoi ong·jok, nade re·babo ine kanta dokataigen. Mo? Uni gimin ua somoina an·chingde simsake dongna aro simsake tarina. Maina agansogiminrang gita ia a·gilsakni obostarang pilakan mingsa mingsa chu·sok chong·motenga. Da·ororo sasto sesogimin gita manderangni janggi tangani chu·sokenga ine an·ching an·tangtangni mikrontangchin nikenga, nachkoltangchin knaenga. Uarangko an·ching aganna nangja. Indiba Isolni katta gita niate aganako agantaitaia gita ia sal somoirango an·ching bebe ra·giparangde simsakna, tarina, ready ong·na, jedake gas sokbaode an·ching tarisoabamo, ua gita an·ching tarisona, indiba una bateba an·ching tarisona, ready ong·na, maina agangimin gita bon·kamo dakgitikna man·jawa, srona man·jawa, tangkachi brenaba man·jawa, do·gachipani sal re·baenga, changsao Gitel do·gachipgen, aro pangna jolna an·ching saksa sakgnini dingtanggrikgen. Uni gimin hai, angni ka·sarang, Isolni manderang, ma·gipa pagiparang, jongada noabirang, namengon, chol dongengon, sal dongengon, wal sokkujaon, do·gachipkujaon, an·ching nipilna, tarina, aro Isolni nangnikani gita, seng·ani dedrang gita, janggi tangna. Maina ia sal somoirangko nie nike, uisoe, an·ching simsakna, tarina. Isol patichina, kattarang baksa, ku·mongrima, pilakkon mitela.